Assalamu alaikum warahmatullahi. Bái, Allah subhanahu wa taala tuáñre kúcháli mazé rakók. Barakallahu fik. Kuran adde hádis mozin solibálla, Kuran adde hádisor elóm cíkibálla Allah subhanahu wa taala tuáñre añárar bekkúnore toufik douk. Barakallahu fik. One ze video clip gán ainno ya, e video clip gán fúniyóre bicí afsús lager. Añárar Rohingya koumor bútore Islamor cehara banaiyóre, musolmanor dawa goríyóre, tikka finíyóre, cocma finíyóre, koum ókkol barbar zai bóle dawot dedde. Hada shay'un ajib. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. E clip iyór mazé matedde manúic ibáre Sobbir buli hoór, tuáñra ítar cehara gán só sai. Ítar ceharar mazé dari, ítar matár mazé tikka, ítar sukor mazé cocma. One, walakin ítarar fikir, ítarar dawotor mazé musolmanore hótom gorón, musolmanore híyanot gorón, musolmanore borbad gorón, kiyólla elóm nai. Elóm nai, hikmot nai. Subhanallah, yián ekkán Allar ekkán dhoóñr hikmot, Allar ekkán dhoóñr fozol o karam, añárar Rohingya musolman ókkolore Allah subhanahu wa taala ye zennán ki dhahañtor fathi uggwá goillé jihador nam loiyóre, zará niki ARSA hoó, ítarar kirdar, ítarar amal, ítarar afal, Allah subhanahu wa taala añára tuáñrare dahá di félaiye. Allaye sobut di félaiye, ibá uggwá katilor fathi diyan, ibá uggwá bagi fathi diba, ibá uggwá zalimor fathi diba, ibá uggwá fujjaror fathi diyan. Allah subhanahu wa taala ye ki dahá di félaiye koum ókkolore. Walakin, walakin, inottu ibrot hásil hone gorí faribo? Allah subhanahu wa taala ye insanore honó ekkán hók adde batil zette dahá dibo, inottu ibrot hásil gorí faribo de hon? Zarattu niki din asé, zarattu niki akida asé, zara niki Kuran adde hádisore sine, zarattu niki akole solim asé, zarattu akole solim asé, intu ibrot hásil gorí faribo. Yián ekkán hotá. Ar dusara hotá, subhanallah, yián Allar hikmot. Zin niki ARSAr supporter asé, e dekí diya, zin niki ARSAr supporter ókkol dekí social mediar mazé, subhanallah, na uggwá alim asé, na uggwá akil asé, na uggwá alim asé, na uggwá hikmot wala manúic asé, na uggwá din sine de manúic asé, na uggwá Islam sine de manúic asé, na uggwá adob wala manúic asé, na uggwá akhlak wala manúic asé, na uggwá suluk wala manúic asé, na cúndor gorí tabiror sáte hotá hoór de uggwá manúic asé. Bekkún husalatan nas, hána bodoc dóilla, bazari hotá bade kessú no zane. Subhanallah, iín Allah dahá diya. Yá bade ze manúic uggwá matir ibáre Sobbir buli hoór, Malaysia giya, Australia no hoór, táki buli hoór, ó Sobbir, añí toré hoóidde, tui hotá hoódde mazé tabir nai, tui hotá hoódde mazé dolil nai, tui hotá hoódde mazé sadakot nai. Kiyólla hoór na? Dolil fúniya. Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoódde, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Tuáñra endilla buli táijjo niki? Allaye tuáñrare eri di félaibo buli táijjo niki? Tuáñrar gá tuáñra moloi cehara banaiyó, tuáñrar gá tuáñra mumin hoiyóre dawa gorór, Allaye tuáñrare fitnar mazé no félaibo buli táijjo niki? Yá bade ki hoór? ولقد فتنا الذين من قبلهم. Allaye hoódde yar age yó zeduggún ummot ókkol soli giyói goi, Allaye hoódde añí tarare fitnar mazé ikhtibar goijjí. Iín sadakot wala ne, iín mumin ne, iín kazzab ne, iín munafik ne, añí itarare ikhtibar goijjí. Walakin ikhtibar goríyore Allah subhanahu wa taala zanoin na, becak. Allaye hoódde ki, inore ikhtibar goríyore añí bonda ókkolore dahá di, honnúa munafik, honnúa kazzab, honnúa sadakot wala, honnúa mumin wala, itarar kirdar loiyore Allaye bonda ókkolore hujjot kaim gorí di. Ki hoór? فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Becak Allaye zane sadakot wala honni ar misá honni. Yá bade ki hoór aró? وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Becak Allaye zane mumin honni, munafik honni. Hotá buijjó né, Sobbir? Ótolla hoódde tuáñra foila cúrut keéngorí hotá hoóde cíko goi. Tuáñra Kuran adde hádis, akidattú yani mahjur, touhidottú mahjur, hók hotá hoóde hone far tuáñra. Keéngorí hók hotá hoóde tuáñra zubanottú no neler. Kiyólla? Tuáñra munafik de tolla, tuáñra kazzab de tolla. Hotá buijjó né, Sobbir? Tui ki hoódde re, clip ar mazé? Hoódde ARSA ye hoódde mariyóre gat gat gorí félaiye. ARSA yore, Allaye ARSA re di félaiye gat gorí félla niki, gadda gorí félla? Arkanor mazé. Ya khain, ya kazzab. Hé? Allah subhanahu wa taala jihador fathi ba di félaiye de, hoódde ARSA ye hoódde mariyóre fana gorí félar. Toi fana goijjé de no, ar koumore fana gorí félaiye de no dehós tui? Kiyólla no dehós de tui? A'mal qulub. Tuttú zamir nai tolla tuáñrattu. Tuáñrattu hók hotá hoibolla tuáñrattu jurat yián nai, elóm yián nai tuáñrattu. ARSA ye zennán neille, ARSA dhahañtor zalimor fathi, añárar koumore fana gorí félaiye. Añárar koumore rasta rasta gorí félaiye. Añárar maa boinor izzot félai di félaiye. Añárar Arkanore Karbalar moidan banai di félaiye. Tui hoódde gadda gadda gorí ARSA ye. Hé? ARSA ye añárar koumore ekkebaré terfalar tole loi aicce. Hodúnore Indiar doijjar mazé háñsur abar, hodúnore Bangladecor doijjar mazé háñsur abar, hé? Hodúnore Thailandor doijjar mazé háñsur abar, añárar maa boin ókkolore, te bade niya bade, rasta rasta gorí félaiye, hotel hotel gorí félaiye, añárar koum ókkolore katil banai félaiye, añárar koum ókkolore dhahañt banai félaiye, añárar koum ókkolore tablet diyari banai félaiye. Ar kissú diya tufan ar asé né? Ya Sobbir, ya dhahañt, ya munafik, ya kazzab, hé? Maincór loi kiyólla híyanot goródde, hé? Elóm zodi no tákile namadi tákis né, social media mazé kiyólla matodde tui? Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde, bái fúno Rohingya koum ókkol. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé ki hoór, "سيأتي على الناس سنوات خداعات." Endilla uggwá zamana aibó de, añár ummotoré ekzonore ekzone dúka dibo de, híyanot goríbo de. "يصدق فيها الكاذب." Ze niki misá hotá hoó, ítare biccác goríbo. "ويكذب فيها الصادق." Ze niki hók hotá hoó, ítare misá tháribo. Ze misá hoó, ítare hók tháribo, ze hók hotá hoó, ítare misá tháribo. Yó abar ki hoó? ويؤتمن فيها الخائن. Ze niki háin asé, ínore amanotdar tháribo. ويخون الأمين. Ze niki hók hotá hoó, ínore háin tháribo, gail dibo. وينطق فيها الرويبضة. Yá bade ki hoór? Ére hoó de ruwaibida nilibo. Galottú zendilla mone endilla hotá hoibo. Na dolil tákibo, na sadakot tákibo ítar hotár mazé, na amanot tákibo. Zubanttú zendilla mone hoó endilla hotá hoiyóre koum ókkolore tobah gorí félaibo. Íba hoódde tui ya Shabbir. Hondilla hádis íba toror hondilla fíçor. Sahaba ókkole fusár lor. قيل وما الرويبضة يا رسول الله؟ Ya Rasulullah, ruwaibida hoóde kiyóre? قال الرجل التافه يتكلم في أمر العامة. Uggúa foñsa manúic, uggúa bekar manúic, zattú niki elóm nái, akol nái, hékmot nái, íte channel banai banai hotá hoibo, tui zendilla niki channel banai banai hotá hoóra, tar hotár mazé honó dolil nái, honó barahin nái. Hotá buijjó né, Shabbir? Tuáñra hondilla óigiyoi hoór né, tuáñrar misal ar uggúa di. Tuáñra endilla óigiyoi de, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoódde, hodún kaferor misal der Allah subhanahu wa taala ye. Kiyólla? Hodún kaferor misal der Allah subhanahu wa taala ye. Hók adde batel dahá di bade, e kafer ókkole hókkor ikká no za, hókkor hotá no hoó, hókkor ikká difa no gore, ziín niki batel ókkol asé, íinor difa goijjé. Ze niki dhahañt, zalim, batil, ítarar difa goribo, íin hodún sóolor dóilla hoóde, sóol sóraye hoóde, sóol sóra duwa. Sóol sóraye, sóol sóra dóno né. Toi ére sóol sóra dite zettí niki sóolore awaz dibo, sóol ókkole awaz fúnibo. Walakin sóol ite hoói no faribo, ítare kiyólla dhahádde, ki ham goráballa dhahádde, sóol ite hoói no faribo, kiyólla? Akol nái de, akol nái, hotá hoói no fare de ite. Sóol zenne januar asé, ítattú na akol asé, na zubane hotá hoói fare. Ki hoór Kuranor mazé, ei cík, ei Shabbir, ei cík. Buijjó né? Tuáñra din no cíko, tuáñra ki cíkko de? Koum ókkolore dhahañti gorí din, koum ókkolore borbad gorí din, dolil sára hotá hoón, tuáñrar ham ói din, dolil sára hotá hoón, hujjot sára hotá hoón, hotá buijjó né? Maincór lói híyanot gorón, dhoilla bodhoilla falsafa, montiki hotá hoiyóre koum ókkolore tobah gorón, tuáñrar ARSA-r ham ói diyan, ARSA-r supporter ham ói diyan, dolil ín fúnis, ín cíkis, tui zodi musolman óile. Shabbirore hoódde. Allah subhanahu Kuranor mazé ki hoór? ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم، صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Dekkón né? Ín tuáñrar giya. Allaye hoódde. Hé? ARSA-ye gaddá gorédde. Hé? ARSA-ye to mari mari hoódde gaddá gorí félar. Ére to ARSA-re, ARSA-re gaddá hono motto hoiye. Tuáñrar ARSA-ye ére, Arkanor zomin yián gaddá, gaddá goríbolla giyé de niki? Tuáñrar ARSA-r dhahañte uggúa añárar uggúa gura fua basai faijjé né, doijjar mazé hañsur ódde. E Mog guddíse añárar maa boin endilla zulum gorédde, kintu uggúa maiyafua basai faijjé né. Tuáñrar ARSA-r fatiye añárar koumore uggúa thambu di faijjé né. Tuáñrar dhahañtor ARSA-r fati ibáye, añárar koum zole zole mori zargói de, ére ek gorac hána di faijjé né. O dhahañt ókkol ARSA-r tarif gorédde. Ze niki dhahañt zalim ókkolor tarif gorí tarare Allah lanot, لعن الله من آوى محدثا, torare Allah lanot, Shabbir. Hotá buijjó né? ARSA-r tarif gorédde uçá, ARSA-r zoriya fura koum tobah giyói, ARSA-r zoriya, Ruáingga ókkolor Arkan giyói goi, Ruáingga ókkolor zomin giyói goi, Ruáingga ókkolor dhon doulot giyói goi, Ruáingga ókkolor izzot fura giyói goi, Ruáingga ókkolor maa boinor izzot giyói goi, Ruáingga ókkolor din uddá giyói goi. Ruáingga ókkolor din uddá borbad gori, zano niki din Islam accíl, yián uddá borbad gori félaiye tuáñra dhahañt ókkol. Yián tarif gorédde Shabbir. Ótolla, yián, subhanallah, yián ekkán Allar hikmot, ARSA zendilla dhahañt, zendilla zalim, zendilla munafek, ítarar supporter endilla jahil. ARSA-r supporter bútore uggúa endilla manúic nái de, akhlakor sáte hotá hoibálla, adobor sáte hotá hoibálla, dolilor sáte hotá hoibálla, hók hotá hoibálla, Kuran adde hádis loiyóre hotá hoibálla endilla uggúa manúic nái. Bukkún bazari fonto dilla, ARSA-r supporter ókkol, ére social media-r mazé dekí dóno né. Ótolla hoódde, ikhwani, inottú basi basi táikko. Allah, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde, اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Endilla hodún manúic asé de, na hók sine, na alim sine, na din sine, ítara ki goré, dhahañt hodún na aner kursir mazé bogar dibo. Dhahañt ítar ham óilde ki? Íte gumra ar zonore gumra goribo, zene ki ítar fise fise dóribo, ítar hotá fusár loibo, ítar hotá dóribo, íte gumra ar zonore ki? Gumra gori félaibo. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, inottú basi basi táikko, in óilde dhoóñr dojjal ókkol. Ziín niki ARSA-r fati ókkol asé, iín óilde unor bútore añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoódde ki, إنما أخشى عليكم, añáttu sobse dhor yián tuáñrare, endilla hodún manúic no óibo de, شهوات الغي في بطونكم, fet fuzari hodún manúic no óibo. Nizor feçolla báfibo de. Buzó né? Nofsi hawahish, zena, fawahish, inor fise hodún duribálla hodún manúic no óibo. ومضلات الهوى. Zará niki inor mane fise foribo, íte ítar nofsi hawahishor mazé solibo de, zendilla mone hoó endilla hotá hoibo. Zendilla mone hoó endilla hotá hoibo, ze niki nofsi hawahishor mazé fori zagói, ítattú zendilla mone hoó endilla ham goribo, zendilla mone hoó endilla hotá hoibo. Ótolla añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam e añára tuáñrare házir gorér, tuáñra inottú basi basi táikko. Kiyólla? Ze niki nofsi hawahishor ittiba goribo, yián óilde darar azim. Musolmanolla buli yó nuksan, insanolla buli yó nuksan, dinolla yó nuksan, duniyalla yó nuksan. Ótolla hoódde, ikhwani, barakallahu fikum, zenná niki Shabbir, tui nallos, أنت واحد من حثالة الناس، أنت واحد ثرثري، ما عندك ذرة العلم. Channel kúli ore, ore, maincóre headquarter gorédde, lecture dodde, ARSA ye hoóde en gorer, ARSA ye en gorer, ARSA ye en gorer uçó. Hé, ere gadda banadde niki? ARSA re gadda gorí félai di félai de niki? Ore Mog Borma loiyóre lorai gorer, kintu ziín niki hátiyar ítara félai de, iín zoma gorí gorí ore koum ókkolore dahá de niki, o dhahait ókkol? Hé, añárar koum salak ói giyói goi. Añárar koum ókkolore ki tuáñra ar dúka di no faribá. Ó Rohingya koum ókkol, e ARSAr fisé fisé duribá, ARSAre himayot goríba, ARSAre difa goríba, ARSAre tuáñra zodi uggúa thiañ do, tuáñra uggúa musolmanore kotol goríbolla thiañ do diya saiyó. Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoór, "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ولا تؤتوا السفهاء أموالكم." Tuáñrar mal, doulot, sompotti iín dhahait ókkolore no diyó. Tuáñra zodi dhahait ókkolore diba, Allah subhanahu wa taala tuáñrare dhoilla bodhoilla musibot ókkol musolot gorí dibo. Ó Rohingya koum ókkol, tuáñra dekór de fúnor, aijja añára Rohingya koumottú musibot ar de zulum bade ar kessú nái. Kiyólla? Tuáñra hókore, hókor ikká no zar, dhahaitor ikká giyé de tolla. Ótolla tuáñrar hoót asé, tuáñra zeto diba dhahait inore inkar no goró, dhahait inore noforot no goró, eto din fán hér no faiba, yián Allah ye hoiyé de. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Iín tuáñrar Kuran ar hádis loi hoóidde. Ze niki Kuran ar hádis mani inore hoóidde, dhahait ókkolore no, ó Rohingya koum ókkol. Ere añí tuáñrare monte gade falsafa bazi gorí gorí hoóidde no. Buijjó né? Añáre to bana bana hotá hoóidde no. Hotá buijjó né? Ótolla iín to tuáñra dure táikko. E cóbijja, China kuli kuli ki goródde uçó? Hé, tui bismillah to fori no zanos, bismillah fori zodi ano golot, Kuran ayat fori zodi ano golot. Subhanallah, ARSAr party iín. Na Kuran fori zane, na hádis fori zane, na cúndor gorí hotá hoi zane, na itar hotár mazé tabir asé. الطالب والمطلوب كلاهما ضعيفان. Zendilla ustad, endilla cagired. Bekkún haggúa dalala, mujrimin ókkol, fasikin ókkol, zalimin ókkol. Hé? Tuáñrar hotár mazé na sobut asé, na dalil kot'i asé, na sobut kot'i asé, na hujjot asé, na akhlak asé, na adob asé, kessú nái. Hé? E ARSA ye en goijjé, untu futu udum banaiba, har decór futu udum banai banai aniba, maincór decór fóuj udum banai banai aniba, hore gadda gorer, hore hone hátiyar udum zoma goijjé, iín aní aní koumore tuáñra kiyólla dúka dodde, Allare dhoraiyó. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. E zalim ókkol saiyó, Allah gofolotor mazé no, Allar ham falda falda. إن بطش ربك لشديد. Dhahait ókkol koum ókkolore toba gorí felaiyó, ARSA ARSA goródde, tuáñrattú háiya, corom, akol kessú nái. Hé? ARSA ARSA goródde. No dehó Allah itar hondilla gorí toijjé. Hé? Zendilla zunzuni, endilla zunzuni baza badde. Tuáñrattú aijjó ibrot hásil no ór. Itar thengor mazé zunzuni, itar goddanor mazé zunzuni. Hé? Hé? Iín Allah tuáñrare ibrot hásil goríbolla dahádde iín. Tuáñra toóde ibrot hásil no goillé, dhoilla bodhoilla zulum, dhoilla bodhoilla fitna loi tuáñra táikko Rohingya koum. Toba istigfar gorí ruju ilallah, toba istigfar gorí dhahait inore inkar goró, toba istigfar gorí dhahait inore hókumotore dahái do, Bangladecor hókumotore dahái do, ze katil ókkol asé, ze ARSAr katil, zalim, fajir ókkol ziín asé, inore dahái do hókumotore. Tuáñra zodi inor hélaf zodi awaz no tulile, Allah subhanahu wa taala ye e dhahait ibattú ar uggwá dhoóñr dhahait aniyóre musolot gorí dibo. Iín hone hoiyé? Allah subhanahu wa taala hoiyé, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Hotá buijjó né? Ar Rohingya koum ókkol, Allah subhanahu wa taala tuáñrare hefazot rakók, Kuran ar hádis mozin solibálla tuáñrare añáre toufik douk. E dhahait, e zalim, e munafek, e fasik, e fajir, inore inkar goríbálla, inore nesto nabud goríbálla, sóidar mazé dua goró Allattú, inore dahái do. بارك الله فيكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yá bade cóbijja zenne niki Australiar mazé boi soya, hondilla háil. Ite Australiar mazé boiyóre Rohingya koumore bóle kúcir hóbor dodde. Gadda hodún dahái dahái. Gadda dahái dahái ere koum ókkolore kúci dodde bóle, hotó jahil dekkón nide. Ere koum gín borbad ói giyói, ite Australiar mazé boiyóre, ure Arkan hon decór gadda hodún dahái dahái ere, hon decór kiluna hodún dahái ere, fonsa fonsa hátiyar hodún dahái ere, hodún hodún ARSA ye baijja baijja loi de hoiyóre, koumore bóle kúci dodde. Ere añárar koumore dorjar mazé háñsurer, hodún Malaysiat, hodún Indiat, hodún Thailandot, hodún Bangladecor mazé háñsurer, hodún terfalor bútore mori zargói. Kúcir hóbor dodde bóle, hotó kazzab dekkón nide, ere cóbijja hoó ditiya. Alamat istihya cóbijja. حسبي الله ونعم الوكيل.